Kasus salah input pasien COVID-19 ané suba seger orahang ngalain dadi lantang urusané. Buina nganti ka Polresta Denpasar. Suba ada ané kaperiksa, isoné bisa dogén Kepala Dinas Kesehatan Denpasar dadi tersangka. Kasat Reskrim Polresta Denpasar, Kompol Michael Hutabarat, dugas Rabu 15 September nerangang, kasusé ento terus kadalamin ajak kakembangang. Ia suba nekang saksi uli pihak terkait. Cuman, nganti jani kondén ada ané katetapang tersangka. Kompol Michael kondén ngidang nerangang lebih rinci pemeriksaan kasusé ené. Ia sing nyak nyelasang nyén dogén ané suba kaperiksa. Kompol Michael nundén masyarakaté apang sabar ngantiang penyelidikan ajak pemeriksaan kasusé apang nganti lengkap. Tim Bali Express ngelaporang.